Bonjour les enfants, aujourd'hui je vais vous lire Le Petit Guilly. Léon était très petit, mais il avait de grandes promesses. Le jour de son couronnement, on avait organisé une fête gigantesque et tous les animaux avaient été invités. Puis Léon changea. Il s'entoura d'une armée de gorilles qu'il payait en cacahuètes. Pour rencontrer Sa Majesté, il fallait prendre rendez-vous très longtemps à l'avance, puis se présenter à genoux en baissant les yeux, et parler tout bas pour ne pas troubler sa sieste. Les animaux commencèrent à protester. Alors Léon devint cruel, très cruel. Plus tard, il était méchant, et il se sentait très grand quand il était méchant, terriblement grand. Debout sur son trône, il changeait les lois suivant son humeur. Les animaux commencèrent à avoir peur. Un jour, il inventa une loi qui interdisait aux oiseaux de voler. Les parents étaient obligés de briser eux-mêmes les ailes de leurs petits à la naissance. La révolte commença à gronder. Pour détourner l'attention, Léon déclara la guerre à son voisin. Vu du balcon, la guerre était un beau spectacle. Aux confins du royaume vivait Tiffany. Et Tiffany était très triste, très triste. Son bien-aimé avait été écrasé par un pachyderme, alors qu'elle attendait leur premier bébé. Ah, ça, c'est Tiffany. À la naissance, le petit s'en mêla les pinceaux et commença sa vie sur terre par une série de culbutes. « Ha ha ha, comme tu es drôle! Je t'appellerai Guilly et tu seras mon petit Guilly chéri, » lui disait Tiffany en le serrant dans ses plumes. Elle éduqua son enfant en lui donnant tout l'amour du monde et oublia de lui briser les ailes. Elle lui a appris à éviter les grosses bêtes pour ne pas se faire écraser, à monter aux arbres avec une échelle et à ne pas tomber des branches. Guilly était curieux de tout. Il n'avait peur de rien. Il aimait beaucoup faire rire ses amis avec ses pitreries. Pendant ce temps, la guerre s'éternisait, et le roi paradait en promettant des jours meilleurs. Un jour, le cortège royal vint à passer dans la région où vivait Guilly. « Vive le roi !» crièrent les animaux. « Pourquoi ?» lança Guilly. Tous les animaux se tournèrent vers lui. « S'il est méchant, pourquoi est-il le roi ?» insista Guilly. « Mais parce qu'il a la couronne !» répondirent les autres animaux. « Ridicule !» dit Guilly, qui s'élança, agita les ailes et s'envola. Les animaux retenaient leur souffle. Guilly vola jusqu'au roi et s'empara de la couronne. « Qu'on lui arrache les ailes, qu'on lui crève les yeux, qu'on le brûle à petit feu !» hurla Léon, fou de rage. Mais personne ne peut rien contre un petit oiseau qui vole librement. Guilly déposa la couronne sur la tête du cochon. Tous les animaux rirent aux éclats, mais le cochon ne riait pas. Au contraire, il prenait son rôle très au sérieux. Et il décréta « Se laver une fois par an est bien suffisant, et j'exige que tous les carnivores
On leur arrache les dents. Voilà. Plus de dents aux carnivores. Ridicule, dit Guili, qui reprit la couronne et la déposa sur la tête du crocodile, qui ordonna: les petits cochons bien gras viendront chez moi, par groupe de 8, à l'heure du repas. Ridicule, dit Guili, qui reprit la couronne et la déposa sur la tête de l'âne, qui s'écria: il est interdit de lire et d'écrire, et aussi de réfléchir. Ridicule, dit Guili, qui reprit la couronne et la déposa sur la tête de l'éléphant, qui exigea: 36 repas chauds servis au lit, et qu'on écrase toutes les petites souris. Ridicule, dit Guili, qui reprit la couronne et la déposa sur la tête du chien, et qui imposa: tous les animaux devront parler en aboyant et en remuant la queue lorsqu'ils sont contents. Ridicule, dit Guili, qui reprit la couronne et la déposa sur la tête du renard, qui stipula: les poules et les lapins pourront courir dans les champs, les canards et les oies seront libres comme le vent. Moi, je veux que tout le monde circule librement. Ridicule, dit Guili, qui reprit la couronne et la déposa sur la tête du gorille, qui se gratta longuement le crâne en avant.